Sobra Jesus songno jeprofano puilan simi paithak jora sengkhnai naikangkei kaisa tei kaisa no hamjak laidi sakno hamjak tei buino ba hamjak di buino bagi haimyata khaidi buino bagi kaham se khaidi buino susu subadi ni phrango gesang borok muni suba nasrema bang thango kaisa tei kaisa no nasra layo omno seng bindagi modi tongmaya omno bagi gesang suri sani nakar sana nango fighting ka tini ni Bible verse kana ni lenen Philippines song no Paul Sihormani chapter 4 ni 8 takok rok fainanogo ang okok shawo kaham hunjaknani bai khene jaknano bwkhawo tondi kubuino chuknano soino gtharno naithokno khairoknano bwkhawo tondi khairok lai tonglai nango kaisa te kaisa subolai tonglai nango